E bonjorn a tots. Auei nos vam parlar dau Naut Lemosin e dau Bas Lemosin. Donc, lo Naut Lemosin qu'ei vraiment chas nos, qu'ei a dire qu'ei una bona partida de la Nauta Viena, chanta lo Gartempe au nòrd, que pren lo sud-èst de la Creusa, mai lo nòrd de la Corresa. Alòrs que lo Bas Lemosin, qu'ei lo país de Tula, lo país de Briva, qu'ei vraiment una bona partida de la Corresa. E per contra, au nòrd de la Gartempe, sapam a Ludora, Manha-Lavau e tot quò-quí, e ben, quò qu'ei pas lo Naut Lemosin, mème si qu'ei sus, qu'ei pus naut, mas qu'ei la Bassa Marcha. Donc, e la Nauta Marcha, qu'ei dins la Creusa en partida. E veiquí, donc, lo monde parlan sovent dau Naut Lemosin per parlar dau país au nòrd de la Gartempe, alòrs que qu'ei la Bassa Marcha. E lo Naut Lemosin qu'ei chas nos. Veiquí. Anem, a un de quilhs jorns.